ne kurmancî, ma ne soran ne goranî, ma ne esîr ne bindestî, ma ne lehçê ma ne dewî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma ra vonî şima kom î? 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn, bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Dersim, Çolîg, Darê Yenî, Xarpêt, Çinguz, Çermuk, Hanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Gelê mîyemonon, wayon, dezon, biron, çar hêb viraştê program ma eşt pênî. Ine vana qey viraştê poncin o. Şima heme honê xêr omê sêr ekran Zaza Televîzyonî. Ez şima ra uzur xwu wazena. Ez vana qey aşmêk esta, rueşon vîyert, ma rueşon kerd xwu vîra, şima qusur ma nîyon, rueşon şima heme bimbarek kena, ma lew non pîlon dest a, ma lew non qijon çim a, ma wet qijkek ma şîn gêrên rueşonon, ma şîn hina vêr beron kon, ma vatên xalê rueşon şima bimbarek ib, ma ra vatên, wayî, vatên e qirbon sarê ti, vatên berxudar ib, Allah ti verd, vatên rê di piskivîton biyarên bidên ci. Wext şeker hina çikolata falan çin ib. Piskivît ib, eşkij ib, guêz ib, şekir qijon ib. Tabî eka her çî bi fantazî. Şima honê xêr omê, sarê çimon ser. Înşallah êr viraştê ma, program ma zaf qerebalix. Allah şahid, dîyerbaz otî gêrên mi, mi heme gurê sira, sirê kom omê ma vêndên hemin, înşallah kom gêro ma, ma yowa tek ina nîverdên, ma heme on itya kên mîyemon, înşallah heme zî itya dîyeron von. Ömşiz viraştê ma zaf qerebalix. Ika wa zemon nîvîyer, yo dîyerbaz, omaz ma, sanatkar, însonêko hina saygılı, ê zaf tera hes kena. Çolîg ma ra Deza Elî. Deza Elî. hot rengo, zerrê mi zaf bîya tengo. Qarîşê mi mebî bira, waştê mi ez terk kerdo. Qarîşê mi mebî bira, waştê mi ez terk kerdo. Besa, besa, hîn besa, nomê waştê mi esa. Besa, besa, hîn besa, nomê rindkê mi esa. Hot girongîya bizoco, zon zerrê mi yê resta. Hot girongîya bizewco, zon zerrê mi yê resta. Reşnayî çiman Deza Elî. Çim bay ti ho perondo, şew rejan yo qehbondo. Çim bay ti ho perondo, şew rejan yo qehbondo. O kewdo mi nazono, lawe zerra çi zono. Aşqo sevda sebena, lawe zerra çi zono. Besa, besa, hîn besa, nomê waştê mi esa. Besa, besa, hîn besa, nomê rindkê mi esa. Hot girongîya bizewco, zon zerrê mi yê resta. Hot girongîya bizewco, zon zerrê mi yê resta. Mi hes ke şar xwir berdo, mir bîya yo derd kulo. Mi hes ke şar xwir berdo, mir bîya yo derd kulo. Neşta ser cîgerin laş, sê qanser bîya îlacom. Neşta ser cîgerin laş, sê qanser bîya îlacom. Besa, besa, hîn besa, nomê waştê mi esa. Besa, besa, hîn besa, nomê waştê min esa. Hot girongîya bizewco, zon zerrê mi yê resta. Hot girongîya bizewco, zon zerrê mi yê resta. Vay Deza Elî, vay Deza Elî, reşnê çiman. Ha, mîkrofon ti ino qirban. Ti honcî. Xêr mîyon de, eyvallah. Sarî çiman ser. Tu şeref da, teşekkür ken. Ti xêr omê. Xêr mîyon de, Allah tu ra razî. Roj. Ti sarê çiman ser omê, Deza Elî, durum ti senî qirban? Allah razî, teşekkür ken. Ma minnetdar şima yê. Estağfurullah. Çolîg ra heyon itya lingê şima erd ser nîya, sarî çiman ma sera biro. Sarî çim weşî. Allah tu ra razî. Veng tu derd nîvîn. Deza Elî, rewna nat şinasnena, gelê omazon. Ena însanêko zaf saygılı, tutêko zaf hol, sotî zaf weş. Mi ri telefon ke va Yaqub abi, e yena, mi va sarî çimon ser mi tu gureta. Tu honcî xêr omê. Teşekkür ken, xêr mîyon de. Êr dîyerbaz ma zîyedê, ma zaf qal nikên, ma zuar don dîyeron, he? Eka misafir ma diyîn, misafir ma diyîn. Û zî evana qe, Deza Elî eqrebê tu yen, kek Ezîz? Laj emê min o. Qey Homê. Evet, laj emê min o, ekîb artaxî ma o. Ez û Ezîz ma pîya şîn vêvon, ma 20 serra hê in muzîkî dikên. Maşallah. Ma wertax yo bînê, ma tim şîn vêvon gurê ma ino. Maşallah. Ma silom bütün Çolîg kumek ma perse, ma silom yin şima ra. Aleyküm esselam. Sarî çimon ser, sağ ol. Dîyerbaz ma diyîn, dîyerbaz ma diyîn. Ma von kek Ezîz, soyadî çita b? Burcuka, kek Ezîz Burcuka. Ha! Aho, aho. cigêr min o. Birê min o, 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 birê min o. Adir eşto cigêr min o. Saet weş kek Ezîz, saet weş kek Ezîz. Birê mi hela ti da rawo, qe tu ez ra çik nêvawo. Ti nîng nîng şî Ewropawo. Birê min o, birê min o, adir eşto cigêr min o, oy birawo. Saet weş. Birê mi hela tu da rawo, qe tu ez ra çik nêvawo. Birê mi hela tu da rawo, qe tu ez ra çik nêvawo. Ti nînî şî Ewropawo. Birê min o, birê min o, adir eşto cigêr min o. Ti nînî şî Ewropawo. Birê min o, birê min o, birê min o, birê min o, adir eşto cigêr min o. Saet weş, roşnayê çimon, kek Ezîz. Şuno, şuno, bira şuno, adir kot zerrê daykuno. Şuno, şuno, bira şuno, adir kot zerrê daykuno. Ez bermeno şima rê vono, birê min o, birê min o, adir eşto cigêr min o. Birê min o, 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 adir eşto cigêr min o. Oy birawo, oy birawo, cigêr mi tu rê bîyo sîyawo. Oy birawo, oy birawo, zerrê mi tu rê bîya sîyawo. Kek Ezîz, yo kek Ezîz, hurmet yo keno, kek Ezîz. Hurmet ken Yakup. Hurmet ken tu rê. Hurmet mi tu rê sonsuz. Estağfurullah, lew non birê xu çima biro. Hurmet ken abê mi, ti mi pîlêr, lew non tu dest. Estağfurullah abi. Sarê çimon mi ser abi. Ti onê xeyr omê, sarê çimon ser, kek Ezîz. Çim weş ib, mi tu rê silom Çolîg ra ard. Aleyküm selam. Mi tu rê silom hende ina dinya zerrê Çolîg ra ard. Ti hena mi ra hes kenî ya. Ya ti xu ra hes ken. Bütün dünya tu ra hes kena. Estağfurullah abi. Ti gerçek, yanî ti değerli yo însun. Ti ma rê zaf değerli yo însun. Hurmet keno. Şeref tu rê zaf teşekkür kena. Ez tu rê zaf teşekkür kena qirban. Lew nona birê xu çima. Hurmet kena abê mi. Sot tu zî weş ib. Hurmet kena. Diyarê tu zaf weş ib. Allah pîya tu ra razî. Deza Elî pîya. Deza Elî sarê çimon ser ome, şima eqrebê cubîn herhalde. Ma laj xal min o, 20 serra ma pîya muzîk iz kên. Ma heme laj xal cubîn. Tabii, tabii, bütün dünya, bütün dünya, Türkiye, yani komple ma yoy. İnşallah. İnşallah, inşallah. Sarê çimon ser. Gelê omazon, biron, wayon. Diyarbaz ma hîrin. Diyarbaz ma hîrin. Şima heme sinasnên. O zî heval ma o. Sot yi zî weş. Enew lomê xwu no pa Zaza. Zaza, kom ma von? Zaza Eşref. Çepik qeyîn, Zaza Eşref. Zaza. Sarî çimon ser, ti honcî xêr ome, kek Eşref. Cê tu oca qirban, tu oca nişên ro, ruş. Xêr mîyon dî, teşekkür kena. Durum tu hol înşallah. Allah razî, hol, çok şükür. Ti senîn? Durum tu hol? Allah razî. Deza Elî, kek Zaza Eşref, yanî o daha vêrûne vana qey. Evet, o verên. He, şima badî ra bî sanatçı. Wi ver ma. He, o zemon mi de, yanî wext mi de sanatçı. Doğru. Klîbî zaf êd, yanî zaf qey ena muzîk zaf xewtîyo, qey dîyeron zaf xewtîyo. Aşma dorê klîb vetên, aşma dorê klîb vetên. Helal bi însan nonê, ez tera hes kena, yanî qey nonê xo xewtîyen lajek. Ma zaf tira hes kên, ma pîya zaf îş iz kerd, ma zaf tira razî, şima yî pîya ra. Allah şima yin pîyorin pîya razî. En Zaza TV yok, en qede mar kerd ana televîzyon, en şans daw ma. Ma heyat xwu de îno nîkerî, tabii ki başqun ma Murat Bukan, Federasyon Başkanî ma, öncelikle ma zaf yir zaf teşekkür kên. Kumek emegî şî pîyorin rir ma teşekkür kên. O pîz ma artî en kanal, ma tu rê zaf teşekkür kên Yakup bira. Emeg en bütün sazbendo kumek ben en xwejin pîyorin emeg yin zaf teşekkür kên. Ma zaf qal mek arkadaşım. Allah razı. Mîkrofon ho Zaza Eşref dest, buyur. Mi va, kerem bik. Binê çonde heyecanlî îna nîyo? Şima çi ferq ke? Sankî binê heyecan mi di bo. Yo, Eşref, tena 20 serra sanatçî ti. Eke heyecan ti gure ma heme gen biro, qirban birê xo bîyanê. Nê, nê, xo rê yarî kena. Eka heyecan kom gen? Eka Xal Gogo dayî vaj heyecan mi gen, temom. O newe omo televîzyon. O şima heme dîyerbaz. Ez Derenî ra omîya. Sarê çimon ser. Derenî ra heto Çolîg ra heto Solaxon mi tîr silom ard. Şar Solaxonî silom ard. Aleyküm selam. Înê ke ete guştîyarê ma ken hemin silom şirawna. Allah hemina razî û kum guştîyarê ma ken. Aleyküm selam. Zah zah teşekkür kena. Gogo dayî weş şîîron wonen. Vêwono tim omên, milet lavê kerdên vatên wa lomeyê Gogo dayî. Gogo dayî. Ti xêr omê. Ti senîn? Durum tu hol? Milet zaf tera hes kena. Welleh mi yi ra va. Mi va Gogo dayî ez tu rojêk ana televîzyon. Ti xur vende, ti pê mîkro. Bena mîkrofon bi ci. Xalo, ez qey xatir to omîyan tiya. Ez şima pîyawin ra zaf zaf hes kena. Allah şima pîyawin ra. Lingê tu sarê çimon ma ser a. Gogo dayî, etê enê ma nîyo, enê şima hemin o. Şima kê con şima wa, şima yên tiya. Ma qayîl zon xwu, ma tim tim ma qisê bik, ama en şons, Binêk mîkrofon bino xwu feka. En şonsik înon do ma, hemin ra Allah ci ra razî. Yanî zon înson, mesela zon dade înson von zey şit dade înson helal. Aferin. Ena yonê ena helal a. Ma qayîl zon xwu ma nîvin. Ez Murad abi ra zaf zaf rica kena. En von, kaybolan diller kaybolmasın. Ez qayîl a Murad abi başvurmuş UNESCO biker. Va, wa en zon ma wa nîvin. Ez ay qayîl, yanî ez Murad abi ra zaf zaf rica kena. Eg Murad Başkan ome su ez ana dikon ti tidir. Sarî çima mi ser, şima pîyawo sarî çima mi ser yîn. Dikonî ez Zaza TV ha dikonî. Sêr sibe heyon şon bîya Zaza TV nîkena. Veng don pênî. Ez qayîl a zon xwu, miletê mi pîyawo zon ma bimus. Ti roşnayê çimon Gogo dayê. Ti roşnayê çimon. Wa her yo dîyerbaz dîyerêk vaj, bacê ma ti gin ti şîîr wonê. Qirawetê ti zî xêrlî. Qiraweta sûr ti kerda xwu ver. Sûr, sûr. Ero vatê kırmızı olsun, 5 kuruş fazla. Hurmet kena xalq xwu rê. Xalq xwu rê hurmet kena. Gelê misafiron. Dîyerbaz ma çarin. Poncin. Dîyerbaz ma poncin. Ha, çarin, temam. Dîyerbaz ma çarin. Wayî ke ma esta, a zî Çolîg ra omîya. Kêneka delal a, sot ya zaf weş. Ayaz gêra mi, ma Ayaz guret. Program sêr ekran Zaza TV. Dîyerê ya hazir a? Fatoş, waya Fatoş, waya Fatoş, çepiqeyin. Waya Fatoş, sarî çimon ser omîya qirbon. Ti xêr omîya, ti sarî çimon ser omîya wayê mi. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewaja pêser qeme vajo. Derdê gulê kênon yo lajo, demir vajo, demir vajo. Derdê gulê kênon yo lajo, zewaja pêser qeme vajo. Riyê Çolîg vîrajo, demir vajo, demir vajo. Riyê Çolîg vîrajo, zewaja pêser qeme vajo. Aho! Saet weş, waya Fatma, saet weş. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewaja pêser qeme vajo. Derdê gulê lajon zewajo, demir vajo, demir vajo. Derdê gulê lajon zewajo, zewaja pêser qeme vajo. Çolîg ra şin qerajo, demir vajo, demir vajo. Çolîg ra şin qerajo, zewaja bê zer qeme vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, demir vajo, demir vajo. Demir vaj, demir vaj, demir vajo, zewaja bê zer qeme vajo. Aho, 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 aho. Demir vajo, zewajo, bîye zer qeme vajo, saet weş, wayê ma, kenê ma. Allah razî, teşekkür kena. Memleket ma, ruş, waya Fatma, ruş. Ti xêr ome qirban. Xêr mîyan de, Allah razî. Keyf, Zazakî zona? E, tay zono, zaf nizona. Ti zona, zona. Nê, nê, nik nizono. Belê bacê bik tirkî, tirkî qisey bik. Nê, ma Zazakî qal kên. Ma Zazakî qal kên qirban. Ti Bîngwela heyonê te sarî çimon ser omya. Allah razî, teşekkür kena. Sot ti zaf weş. Zaf teşekkür. Ti zaf weş pona. O saet ti zî weş ib la ney, kek Ezîz? E, tira zaf hes keno, qey to omyo özellikle. Allah tira razî. Zaf tira hes keno. Allah tira razî. E, qij vîyo hina vîr lingon Ana mîkrofon bino xu feka. E, hina qij vîyo tim vîr lingon dit vîyo. Hala hala. Ma ka yo ca de. Ma şên vêw ti qewmên? E, to zaf omên vêwon ma. To omên vêwon, he? Qijtî ra tira zaf hes keno. Dîyaron mi kom zona? Veng ti zaf weş. Veng mi weş? E, kelamon ti pîyorun zona. Hala hala. Wellahî pîyorun zona. Yaw helal ib kenê ma. Helal ib kenê ma. Aferin. Teşekkür kena. E, şima honcî xêr omê. Sarî çimon ser. Sarî çimon ser omê. Eka ma zaf nêkên derg, evon ez gogo dayê bigir wa ma rê yo şîîr biwon. Wa ma rê yo şîîr biwon. Şima zî binêkena rehet bên, wa heyecanê şer qirban. E, gogo dayê. To uca cê xwu di vonên? He, tamam. Cê xwu di roş qirban. He. He, binêkena lingon xwu bonc xwu. He, xalo. Ha, tamam. Ena şîîrêka weş ma birê xwu ra biger. Ma vêrcon vac, dağ adamıyız. Tu kom ya Dağ adamıyız. Ha, tamam. Kom ya tu weş ay vaj. Bakmayın ellerimin çatlaklığına. Ben gölgesiz bozkırlarda doğdum. Yıllara sığmayan özlemlerim var. Gözüm. Bil ki ben dağ adamıyım, kentlere yabancıyım. Cir çepik bikuê. Benim köyümde yanık tezek kokusu eser, türküler söylenir pınar başlarında. Her sabah güneş önce bana doğar. Çevremde dört mevsimin izi var. Ben dağ adamıyım. Arkamda ıslak mendilleri sallayan, bana inanan, bana bel bağlayan, uykusu yetik anamla babam, bir de sevdalım var. Ben dağ adamı, onlarla güçlüyüm. Sen kentlerin süslü kızı, gününü gün ederken biz yaşamı yarınlara sakladık. Ben unutulmuş köylerimde yağmur bekleyen toprakların çilekeş adamı. Sen kentlerin süslü kızı, dağ adamı aşkı bilmez demişsin. Biz yanık tenli, nokta benli güzelleri biliriz ha kızım. Şehirliler sevmeyi bizden öğrendi. Aha Memo Zînê, aha Şivan ile Berivan. Yanlış anlatmışlar sevdalarımızı. Dağlının sevdası destanla biter. Bizim sevdalarımız bize yeter, bize yeter. Qedîya? Ay gözüm seni. Ero saet de weş. Vin Allahê cino berê xo ra. Sotî şîîr zaf weş in la nê? He. Sot zaf cir şi. Allah can sağlığı bide. Gelê mîyemonon, gelê mîyemonon, honê vona mîyon viraştê ma d, yanî program ma d, Zazakî, Kurmancî, Tirkî. Eka Tirkî û Kurmancî, Zazakî, Tirkî, Kurmancî waya Fatma wanena. Ma do ay. Û ma in bîn iz heme Zazakî von. Û gogo dayî zî ma r şîîron Tirkî wonen. Înşallah yonê program, yonê viraşti ma ti guret, şîîr Zazakî ti yo ezber kên ma r von. He? Bice mîkrofon bice. Eka wendiş mi çinî yo. Allah Allah. Quran xalo. Ez mesela qayîl a ez Zazakî şima r şîîron biwon, yanî nîzona binusî. Oxur yazar ti çi? Çinî yo. Ti nişî mekteb? Ne, şeş serr şiya ez ikinci sınıf ra nîvecîya. Ez kuarib qê ti ya. Quran xalo. Ay, ay, ay. En qezê ma îtke Swelaxon ît mekteb pîyes viraştî, nika tîyatro Swelaxon ma ardin tîya. Tar. Zerrê Swelaxon id, ma binateyê mektebon id, ma pîyes viraştîn. Ine o melim mi Muhîttîn Xoca bî, mi vêtîn pîyeson. Ine înon mi nîdawo wendiş, rîya ci ra wendiş mi çinî yo. Allah Allah. Ama ez poncê bi zonon eşken qisê bikerî. Poncê bi zonon eşken qisê bikerî, xalo. Helal ib tir. Helal ib tir. Ma hurmet ken, xalo. Tir zaf teşekur kena. Ma eka dêrêka bîn iz Deza Elî ra biger. Ma nîyên. Ma kuên reklamon. He? Ha, yo dêre wonena? Allah Allah. Ma çi lez kot reklam, Wisif ya, ti se ke? Neyse, reklamon kom von wa kênê ma vaj. Ha qirbon. Reklamlar.